San Mateo, capítulo 19. Jesús he'iparire ko'ãmba'e, osẽ oho Galileagui ha og̃uahẽ yvy Judéape, opytáva kuarahy gotyo ysyry Jordángui. Heta umi ohóva hapykuéri, ha upépe omonguera hasývape. Fariseokuéra oñemboja Jesús rendápe omoñuhã hag̃ua chupe, oporandu chupe hikuái. Ikatúpa peteĩ ména opoi hembirekógui oimera'e mba'ére. Jesús he'i chupekuéra. Ndapeikuaáinga upiko ñande jerakuatia ñe'ẽme he'iha. Tupa ojapóramo guare yvypóra iñepyrũmbýpe. Ojapohague kuimba'e ha kuña. He'ive avei. Upévarepe kuimba'e ohejava'erã itúva ha isýpe ojoaju hag̃ua hembireko ndive. Ha oiko mokõivégui peteĩ. Péicharõ, upe guive ha'ekuéra ndaha'evéima mokõi yvypóra peteĩntema. Upévare, yvypóra ndoipe'aiva'erã ojohegui umi tupa ombojoajúva'ekue. Upépe umi fariseo he'i chupe. Mba'érepiko aipóramo Moisés rembiapokapýpe he'i. Peteĩ kuimba'e ikatuha opoi hembirekógui ome'ẽ guive chupe kuatia upéva he'ihápe. Jesús he'i chupekuéra. Pendepy'ahatáguinte, Moisés ohejeva'ekue peẽme pepoi pende rembirekógui. Iñepyrũmbýpe ndaupéichava'ekue. Chakatu ha'e peẽme, oimera'e opoíramo hembirekógui, andaha'éiramo omenda'ýva'erã haguére ojuehe hikuái, pe kuimba'e omendajevýro oporomoakaratĩhína. Upévo hemimbo'ekuéra he'i chupe. Péicha oikótarõ peteĩ kuimba'e hembireko ndive niko iporãve nomendái. Jesús he'i chupekuéra. Ndaopavavéipeniko, oñeme'ẽ ohechakuaa hag̃ua ko ha'éva peẽme. Umi tupa ome'ẽvape ha'ekuéramante ohechakuaa. Heta mba'éreniko peteĩ kuimba'e ikatu nomendái. Oĩ umi ou ypy guive ko yvy'ári ikatu'ỹvavoínte oiko kuña ndive, ha pévare nomendái. Oĩ avei umi ikatu'ỹva omenda oñeha'ỹ ohaguére, ha oĩ katu omenda'ýva ñesãmbyhy yvágagui oúva rehehápe. Upe oñeme'ẽvape ko'ã mba'e ohechakuaa hag̃ua tohechakuaa. Heta mitãmimi ojereraha Jesús rendápe, ha'e omoĩ hag̃ua ipo iñakã'ári ha oñembo'e hesekuéra. Umi hemimbo'e ohechávo katu ipochy umi mitã oguerúva ndive. Jesús he'i chupekuéra. Peheja umi mitã tou che rendápe, ha anípe joko. Umi ha'ekuéra ichaguápe guaraníngohína ñesãmbyhy yvágagui oúva. Ha omoĩ ipo iñakã'arikuéra. Upéi ha'e osẽ oho upégui. Peteĩ karia'y og̃uahẽ Jesús rendápe ha oporandu chupe. Mbo'ehára, mba'e iporãvapa ajapova'erã ahupyty hag̃ua jeikove opave'ỹva. Jesús he'i chupe. Mba'echarupípiko reporandu chéve, mba'épa iporã. Tupa rehe'añónteniko ikatu ja'e upéva. Ha reikovecéramo, ejapo tupa rembiapo okapy he'íva. Pekaria'y he'i chupe. Mavaitévapa. Ha Jesús he'i chupe. Ani reporojuka, ani reporomoakaratĩ, ani remonda, ani reñe'ẽrei nde rapisáre. Emomba'e nderu ha ndesýpe, ha ehayhu nde rapisápe rejehayhuháichande. Pekaria'y he'i chupe. Opa umíva niko ajapovavoínte. Mba'épa ajapoveva'erã. Jesús he'i chupe. Nderekoporãséramo tupa oipotaháicha tereho añemomba opa rerekóvare ha eme'ẽ mboriahúpe. Péicharõ rerekóta mba'eta yvágape. Upéi eju che moirũ. Pekaria'y ohendúvo upéva tuicha ñembyasýpe oho, heta mba'e oguerekógui. Upépe Jesús he'i hemimbo'ekuérape. Añete ha'e peẽme, hasyha umi imba'eretávape oike hag̃ua tupa oisãmbyhyhápe yvágape. Ha'eve katu peẽme, hasyvéta peteĩ imba'eretávape oike tupa osãmbyhyhápe kavaju jehaságui peteĩ juresárupi. Hemimbo'ekuéra ohendúvo upéva omomba'ete ha he'i ojupe. Mávapiko aipórõ ikatúta osẽ jejopyvaígui. Jesús oma'ẽ hesekuéra ha he'i. Yvyporakuérape g̃uarã upéva ndaikatúi. Tupame g̃uarã katu ndaipóri mba'eve ikatu'ỹva. Upémaramo Pedro he'i chupe.
oréningo roheja opa mba'e ndéve romoirũ hag̃ua. Mba'éichapa oñemongoviáta oréve upéva. Jesús he'i chupekuéra. Añetehápe ha'e peẽme. Og̃uahẽvo pe ára, opa mba'e oñembopyahupa jevývo. Che, yvypórã che ajúvakue, aguapýta che guapyha omimbipávape. Ha peẽ che moirũva'ekue, peguapýta avei 12 guapyhápe. Pembojovake hag̃ua umi 12 Israelgua ñemoñarépe. Ha opa umi ohejavakue hóga, térã umi tyvýra, térã tendýra, térã túva, térã isy, térã hembireko, térã ta'ýra, térã ijyvy cherehehápe, pe peteĩ ohejavakue rendaguépe ohupytýta 100. Ha